Nyob rau yav ntuj qub qab puag thaum ub, ces txawm muaj ob me kwv tij kwv npawg, ib tug lub npe hu ua Tshaj ho ib tug lub npe hu ua Tooj no. Nkawd ces yeej ua neej nyob rau hauv ib lub me nyuam zos yau yau muaj thaj tsam li ntawm qhov 20 tawm 8 leej nyob. Ces txawm nyob los muaj ib hnub, thaum uas lawv cia ua liaj ua teb tag lawm, Tshaj thiaj xav hais tias nws yuav tuaj mus yaum nws tus npawg Tooj, nkawd mus yos hav zoov li ib ob hmos no. Koj tuaj ntawm kuv ne muaj dab tsi na? Kuv xav hais tias ib ob hnub los los wb twb nyob lawm thiab xwb ces kuv thiaj tuaj yaum koj, wb mus yos hav zoov li ib ob hmo tej saib tuaj puas tau tus puav nas los yog tus puav qab qus los rau noj tom tsev no no. Hais tias ib ob hnub no tsis muaj zaub noj kiag li, hnov tau hais tias yuag kiag lawm os yawg. Seb koj pom qhov chaw twg uas muaj nas muaj noog ces mus xwb tiag. Ib ob hnub no los kuv txiv peb kuj ua teb tag lawm thiab tsis muaj dab tsi ua lawm, es yog koj tib tuaj yaum li ko ces mus xwb tiag. Yog li yuav npaj mus rau hnub twg mas? Ab npawg Tshaj, yog koj npaj tau hnub twg ces mus hnub ntawd xwb mas. Kuv xav hais tias tiam hmo no rau wb npaj, es tag kis sawv ntxov wb mus, wb mus txog rau tod wb thiaj li mus npaj tau lub chaw so. Yog tsis li ntawd wb mus lig lig ces ib tsam wb mus txog rau tod, wb ho mus npaj tsis tau lub chaw rau wb so ces thaum no wb ho yuav tau mus pw qab zib qab cav thiab wb ho yuav tsis tau luag. Yog koj twb hais li koj ces cia rau tag kis sawv ntxov mam li mus es kuv thiaj tau luag thiab. Mus yav tsaus ntuj no kuv los tsis tshua tau luag thiab, ntshai tsam mus txog tom kev mus ntsib tsov los ntsib dab poj ntxoog tau luag. Es ua li, koj kav tsij mus npaj koj li es kuv mam li npaj npaj kuv li thiab, tag kis sawv ntxov kuv tuaj es wb mam li mus es tuav loo li ntawd na. Ua li ntawd los mas, yog tias koj tuav loo li ces kuv mus tsev, nyob rau hmo no ntshe kuv yuav mus hlawv kom tau ib co theej coj los tuav tshuaj phom, es tag kis kuv npaj tau ces tuaj na, es wb txhob mus lig lig hos. Es kuv tsuas tuaj hais li no rau koj xwb ces kuv rov qab mus tsev lawm os. Ces nyob rau hnub tom qab, thaum uas qaib qua nroo ntws, nkawd ob leeg twb ho sawv los npaj nkawd tej khoom tag lawm thiab. Nyob rau hnub no npawg Tshaj thiaj tau tuaj tos npawg Tooj tom npawg Tooj lawv tsev. Ces nkawd ob leeg npaj npaj cia li heev li lawm, nkawd thiaj tau tuaj mus rau puag tim hav zoov. Txoj nyuag kev tuaj mus los nws kuj deb deb kawg nkaus li thiab. Nkawd ob leeg thiaj tau maj maj tuaj mus ib tsam ces ho tsaus ntuj lawm, nkawd ho mus phov tsis tau lub chaw so. Nkawd ob me kwv tij no ces nkawd yeej tsis yaum leej twg kiag li, ib leeg ev ib lub me hnab thiab nrog rau me ntsis txhuv noj rau ib leeg. Thaum no ces nkawd ob leeg kuj tuaj txog rau tim hav zoov lawm thiab, los nkawd haj tseem yuav tau mus nrhiav lub chaw so. Nkawd ob me kwv tij kwv npawg no ces yeej maj mam tuaj, ces yeej hnov tej li suab nas suab noog nrog rau suab liab cuam kaus zom pes zes saum tej tuaj. Npawg Tooj, ua li cas koj yuav coj wb tuaj yos hav zoov deb tag npaum li no mas? Ab npawg Tshaj, tuaj yos hav zoov deb li no thiaj li muaj tsiaj los mog. Ces nkawd tuaj tuaj txog rau ntawm ib tsob qab ntoo loj loj, ces kuj tsaus ntuj lawm thiab. Hmo no kuj yog ib hmo uas qaim qaib hli kawg nkaus li thiab. Nkawd tsuas tuaj rauv tau lub cub tawg, tsis muaj dab tsi yuav noj li, tsuas hnov tej me suab taus txuas nrog rau tej me suab kooj zeg quaj zom pes zes nram tej tuaj. Npawg Tshaj yawg, ua li cas hnub no wb tuaj yos hav zoov xwb es ua cas koj yuav coj wb tuaj deb ua luaj na? Thiab kuv tsuas xav hais tias wb tsuas tuaj dhau tej liaj tej teb tej xwb no. Thiab ib qho ntxiv wb tuaj ib hnub no los ua cas tsis pom muaj ib tug tsiaj los ib tug nas ib tug noog quaj qhov twg tuaj li mas. Koj coj wb tuaj qhov chaw puas muaj tsiaj os? Ab npawg Tooj, txhob maj tag kev cia siab li ko mas. Tej hav zoov loj loj li no yeej yuav tsum muaj tsiaj xwb. Thiab zaum tag los no kuv cov phooj ywg peb tuaj, peb kuj tua tau nas, txoov npua teb thiab hos. Txhob mag tag kev cia siab mas, ces hmo no wb lam noj mov ntse dej li no es, tag kis wb sawv ntxov kuv mam coj koj wb mus yos, yeej yuav tsum tua tau tsiaj xwb. Npawg Tshaj, koj yuav kom kuv nyuaj siab tsis tau li cas mas. Hnub no koj coj wb tuaj es tuaj ib hnub deb deb tsaus ntuj ntais li no, los wb tseem tua puag tim plawv zoo dub no thiab xwb. Thiab ib qho ntxiv, hnub no wb tuaj los kuv twb tsis pom muaj nas muaj noog quaj li mas. Koj hais npaum li ko es koj twb tuaj ntawm no puas tsawg zaus lawm os? Npawg Tooj, txhob poob siab, thaj chaw no los kuv tuaj ob zaug no lawm thiab, tej no los kuj muaj kauv mos lwj tej ntawd thiab. Zaum tag los no kuv cov phooj ywg peb kuj tuaj so qhov no thiab xwb, yog hais tias mus lwm qhov lawm no, ib tsam kuv ho tsis tuaj kev thiab. Ces nyob rau hnub tom qab, thaum uas duab tshav ntuj twb ziab tuaj mus rau lub hav zoov lawm, nkawd ob leeg kuj tau npaj tuaj mus rau pem lub poov yuav mus zov tsiaj lawm thiab. Yog li ntu no kuv kuj ua los xaus li no lawm thiab xwb. Nyob rau ntu yuav txuas ntxiv tom ntej no seb ob me kwv tij kwv npawg no nkawd mus yos hav zoov, nkawd yuav mus ntsib tej yam uas txaus ntshai thiab txaus rhiab npaum li cas nws yuav nyob rau ntu tom ntej no. Es yog hais tias nej leej twg twb ho los pom kuv ntu no lawm thiab no ces thov nej ho pab nias ib tug ntiv tes rau kuv los yog ib nub đăng ký rau kuv kom kuv muaj lub dag lub zog ua mus txuas ntxiv thiab. Es yog kuv ua qhov twg tsis zoo tsis raug nej siab no los nej ho pab sau ntaub sau ntawv tuaj qhia rau kuv paub thiab es kom kuv ho ua zoo saib rau peb sawv daws tau saib los kev lom zem thiab nej yom. Ua tsaug ntau.